Өкмөттүн жыл сайын алмашпай иштөөсү үчүн парламентте 3 партиядан ашык болбошу керек. Мындай пикирин Алмазбек Атамбаев журналисттер менен болгон жолугушууда билдирди. Ал дагы өзүнүн жарандык парзын аткарып, эл менен бирге добушун берди. Бул парламенттик шайлоо таза жана ачык өтүп, добуштарды саноо процесси дагы ушундай тунук болот, деди Алмазбек Атамбаев. Кененирээк Канат Каниметов айтып берет. Алмазбек Атамбаев шайлоо түйүнүнө өзүнүн жубайы Раиса Атамбаева менен келди. Система президенти дароо таанып, ага бюллетень берилди. Чымчыкчаны койгон соң өлкө башчы кагазды добуш саноочу урнага салды. Канча камера турса дагы ал кимге добуш бергенин көрүүгө мүмкүн болгон жок. Добуш берүү сыры сакталды. Бирок Атамбаев кайсы партияны шайлаганын божомолдоп билсек болот. Үй бүлөөдө кайсы партияны колдойбуз деген суроо жаралган жок деп сырын ачты өлкө башчы. У нас супруга или в семье каких-то разногласий нет по этому поводу, потому что последние 20 с лишним лет я был, вы знаете, основателем, руководителем социал-демократической партии Кыргызстана. И, конечно же, в праве или, скажем так, в выборе, за кого голосовать в нашей семье, абсолютно нет вопросов или разногласий. Добуш берүү процесси жаңы технологиялар менен өтүп жаткандыктан, айрым шайлоо участкаларында бир аз мүчүлүштүктөр болгон айтылууда. Муну эске алганда шайлоонун уюштуруу иштерине президент ынандыбы же жокпу? В целом проведена очень большая работа, но техника есть техника, техника будет давать сбои, к этому надо быть готовыми. Но, вы знаете, любая дополнительная проверка, которая создается на пути фальсификации выборов, это плюс. И на это нельзя деньги жалеть. На это нельзя жалеть и время. За это, еще раз повторяю, за это люди погибали, в том числе и в нашей стране. Отсидели в тюрьмах, и на этом нельзя экономить. И люди, которые имеют голову на плечах, они должны это осознавать. Это не прогулка в пивнушку, это выборы будущего страны. Атамбаевдин айтымында таза шайлоону өткөрүү көптөн берки пландаштырылган иш болчу. Ушул үчүн грант изделип, биометрикалык система киргизилди. Өткөн мезгилде эске алсак, шайлоонун жыйынтыгы бурмаланганын айтып, ага каршы чыккандар массалык түрдө камалып, кордук көрүшкөн. Сегодня пройдут честные выборы. Конечно, кто-то может продать голос, кто-то может обмануться, но все голоса избирателей будут честно посчитаны. Кто сколько, за кого отдал голосов, та партия столько и получит. Это, я считаю, это, вы знаете, большое счастье для нашей страны. И многие страны, причем некоторые из них недалеко от нас расположены, пока не знают, что такое свобода, не знают, что такое свободные, честные выборы. Шайлоонун жыйынтыгын тааныбай өлкөдөгү абалды козгойм дегендер чыкса кандай чара көрүлөт? Дестабилизация кылыш үчүн кээ бир партиялар шайлоого атайлап аттанышты, дейт Алмазбек Атамбаев. Мамлекет башчысы катары шылтоотап, сүрүүчү чыгаргандарды бул жолу каматабыз да, күч колдонобуз, ачык айтты. Парламенттин колдоосу жок стратегиялык маселелерди ишке ашыруу күмөн. Бул шайлоодо СДПК 5 жыл мурдагыдай 26 мандат албастыр, деди Атамбаев. Кыргызстанга туруктуу коалиция, туруктуу өкмөт керек. Ну, чтобы правительство каждый год не менялось, конечно же, в парламенте желательно, чтобы было не более 3 партий. Ну, в некоторых странах есть и 4 в Европе. Но Кыргызстан — это как бы страна, в которой только создается партийная система, и здесь, я думаю, мы ничего не сможем сделать. Это болезни роста, они пройдут только со временем. Ну и по большому счету, все равно нам важны честные выборы, а не то, чтобы одна партия там, или один человек, одна семья командовала в стране. Даже если правительство у нас менялось каждый год, вы посмотрите, темпы роста мы практически абсолютно не потеряли. И за 6% у нас каждый год темпы роста идут. Нам важнее все-таки, чтобы в стране сохранилась и укреплялась настоящая демократия, чтобы в стране было сильное гражданское общество. Бул шайлоонун кандай өзгөчөлүктөрү бар? Атамбаевдин пикиринде принципиалдык мүнөздөгү өзгөчөлүктөр көп.
Вы знаете, конечно же, силовики будут с этим бороться. Уже есть такие факты, и вчера были обнаружены. Но я вам так скажу, вот это все остановить могут только сами люди. Пока люди будут продавать голоса, всегда будут покупатели. И я одно могу сказать. Все-таки страна меняется, люди меняются. Я думаю, со временем и у нас, вот как в той же развитой Европе, даже мысли не будет о том, что кто-то пойдет, какая-то партия, покупать голоса. А пока это такие болезни роста, болезни становления страны. И здесь только одно. Здесь нам поможет только становление страны и становление избирателя, скажем так, возрождение нравственности в стране. Потому что люди... Все-таки не забывайте о том, люди 20 лет имеют опыта, когда, как бы они ни голосовали, а итоги выходили другие. Мы прекрасно это помним, и за это людей винить нельзя. Но прошлые выборы, сегодняшние выборы, люди уже понимают, что это на самом деле выборы. Үгіт іштері башталғанда эле шайлоочуларды топ-тобу менен сатып алып болот деген ушак кептер катуу тараган. Буга президенттин пикири кандай? Что касается отличия этих выборов и предыдущих парламентских выборов. Я уж не говорю о тех, которые были при Бакиеве. При Бакиеве таких баннеров вы на улицах не видели, их просто срывали. На телеканалах вы видели только одну партию. Но даже по сравнению с предыдущими выборами мы видим, что появилась настоящая состязательность. Настоящая состязательность. Если вы эти дни включали телевизор, наверное, в глазах рябило. Ар бир добуш тагдыр чече турган күчкө айланганын азыр көп адамдар даана түшүндү. Атамбаевдин айтымында эми эл өзү калыс чечим кабыл алышы керек. Канат Каниметов, Алтынхан Бабаев, Коомдук биринчи канал.